hi Lazaro. In other words, hin tulo ka tuig ginkaupod-upod nira hi Jesus. Kinmita hira hin damo nga mga milagro, urusahon nga mga milagro. Pero sunod la hin tulo ka adlaw, tikang dida han Good Friday, Holy Saturday, Easter Sunday. Pakakita la nira nga hi Cristo ginraisa nga krus, namatay, ginlubong. Diri hira nakakatuo nga hi Cristo pwede mabanhaw. Imagine, no? An tulo ka tuig nga mga milagro nga nakit-an, nangalimtan nira. An good news, nangalimtan nira. An nagpabilin la ira mga kasingkasing, an bad news, nga hi Cristo namatay. Hi Cristo ginlubong. Nga hi Cristo nabanhaw, para ira propaganda la ada ito. Mga kabugtoan, dapat tinuod. Dapat kita magrisyo. Kay ini nga kabanhaw ni Cristo, this is really good news. Diri la ini baga propaganda. Diri la ini baga paghatag la aton hin konsolasyon. Hi Cristo nabanhaw ha mga minatay, sanglit kinahanglan kita magrisyo. Siring pa ano, nasiring kita, "Alleluia, alleluia, alleluia." Now, ano man it leksyon nga aton pwede makuha hini nga aton selebrasyon han pagkabanhaw ni Jesus? O, ti pasabot, kabugtoan, kon nabanhaw hi Jesus, waray na angay kita kabarak-an. Kay tutulo la an kaaway han tawo. An demonyo, an sala, ngan an kamatayon, waray na iba. It imo neighbor, diri ito kaaway. Iton neighbor, ginhihigugma. Nasiring Ginoo, "Love your neighbor." It imo igkasitawo, diri nimo kaaway, ginhihigugma ito. It kaaway la tawo, it sala, demonyo, ngan kamatayon. Pero maaram man kita nga dida han pagkabanhaw ni Jesus, ini nga tulo nga aton kaaway, iya ini ginpuk-an. Kon baga ha una, an sala, makaharadlok, no? Ginpasayo na kita niya ha krus, siring pa niya, ano, "Father, forgive them. They don't know what they are doing." Kon nahalog kita han demonyo, maaram man kita nga hi Cristo nagpaiwas han mga yawa. Kon nahadlok man kita ha kamatayon, dida han pagkabanhaw ni Cristo, ginsusumatan kita nga it kamatayon, good news na ito hiya. Ay siring pa ni San Pablo, "We are citizens of heaven. We are members of God's household." So, pagkita naton it kamatayon, usa nga baga portahan nga magdadara ha aton han aton tinuod nga puroy-anan. Salit, mga kabugtoan, ano, angay gud man kita maglipay. Angay gud man kita magrisyo. Dida han libro han Revelation, siring pa ginpadayag, no, kumbaga sa Waray. Kapitulo 1, bersikulo 17 ngadto 19, nasiring an Book of Revelation, "There is nothing to fear. I am the first and the last, and the one who lives. I hold the keys of death and the netherworld." Mga kabugtoan, there's nothing to fear. Nabanhaw na hi Jesus, waray na angay naton kahadlokan. Kay dida han pagkabanhaw ni Jesus, iya ginpakita nga katapusan natalwas na kita. Sanglit, hinaot unta ini nga aton pagselebrar han Easter. Diri la tubtob ha liturhiya. Iselebrar ta ini nga pagkabanhaw ni Cristo ha aton mismo kinabuhi. Kita nga mga Kristiyano, kita nga mga Katoliko, we have nothing to fear. We have everything to thank God for. No? And we have everything, and we have every reason to be optimistic. Dapat amo ito aton attitude, ano? Optimistic. Di kita nahadlok. Kay it angay la kahadlokan, ini la nga tutulo, sala, kamatayon, ug demonyo. Pero dida han pagkabanhaw ni Cristo, iya na ini ginpuk-an. Sanglit nasiring kita han Ebanghelyo, amo ini an maupay nga sumat para han aton katalwasan. An Ginoo maad-an unta ha iyo, ug bendisyonan ta kamo han Makagarahum nga Dios, Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nagpapasalamat ako ha iyo ngatanan, ha aton mga sponsors, ug hinaot pa unta magtirigta kita ngahaw ha sunod nga Domingo. Sometimes I realize when I gaze in the skies, this spinning world is not my home. A place of mystery, a land of